Estamos em Differdange, imagens de mais uma edição de Nos São João, a quarta edição. Tudo aconteceu no fim de semana passado, diante de uma boa parte de nossa comunidade que desloca ao estádio de Oberkorn para festejar São João junto à Associação Memaia. São João na Luxemburgo, festa genuína que mais uma vez conta com a participação especial do grupo Cola São João Lux e também de dezenas de tamboreiros, tamboreiros que também, como sempre, marca a presença neste evento. A cultura de mãos dadas com o desporto, futebol também é fazer parte desse grande evento e o tradicional torneio foi ganho pelo Clube Amigos Sem Fronteiras. A reportagem é da Rádio Sem Fronteira. Calu, Amigos Sem Fronteira, já escapasse troféu ano passado, na terceira edição. Hoje ali na Differdange, bate final e levar esse troféu para casa. O que Calu usar para se ver ganhar esse troféu ali de Memaia? Não, boa tarde. Nós não também sempre é para ganhar. Minha equipa, tudo gente está a acontecer minha equipa ali. Mas saber que a mim sempre muito bem que jogador novo, muito, muito sempre mudar algumas peças. Mas hoje correu-nos direito, não fazer bons jogos, não tive boas prestações na fase de grupo. Depois, na opinião, a equipa moda que eu penso na final e no 10-2-0. Este também de parabéns que moda tentou já está um bocadinho de calor e lá de, detalhe que decide final, que decide final e não também a trabalhar, né, tudo nós, e, tem sempre alguns jogadores que também te trazer sempre amigo para a minha equipa e hoje não bem que a equipa totalmente mudou e não consegui primeiro lugar. Então vou-te que ter jogadores novos e qualidade que te entrar na Amigos Sem Fronteira. Sim, se alguém te acompanhar nas páginas de Amigos Sem Fronteira, estou aqui sempre que me para o torneio me postar foto e se vais espiar, sempre tem uns pessoal diferente, nunca não tem que os mesmos jogadores, que tem um jeito de jogar BGL Liga, tem que começar campeonato e tem um jeito de bater férias e outro estado no trabalho e não consegui me falar sempre com alguns putos para vir jogar. Hoje me tinha 5 miúdos, me tinha um de 15 anos que marcar gol também na final, me tinha mais 4 que é de 16 e 17 anos e pronto, e também já que alguns ali que têm experiência, não conseguiram os objetivos. Yannick, um dos representantes de Cachupense, apesar de chegar ali na torneio no Memai até a final, não é que tive algumas dificuldades nesse final. O que é que aconteceu? Um torneio que acaba por ser longo e para criar um fatiga na todos os jogadores e infelizmente ocorreu uns circunstâncias em termos de regulamento, mas cena que já foi resolvido. Importante é dentro de campo é que te contar e não jogar, não fazer um bom final e parabéns para a equipa vencedora. As consegui ter mais energia de que nós até fim, aquela é que é importante. Vou dizer, um torneio desgastante, vou dizer, é lá que eu tive dificuldade e perder na final, que não é agradável. Não, acaba por ser agradável porque simplesmente chegar na final já é um bónus para nós. Nós é um grupo que não tem pouco tempo de assim ali na Luxemburgo, é um grupo convivial. Para nós mais importante é aquela convivência. Ganhar também é bom, faz parte, mas só pelo facto de estar ali entre colegas e amigos um dia inteiro já para nós já é muito importante. Vou também vou jogar futebol, não saber e que maneira, o que é que vou poder dizer de bons jogadores, dos outros jogadores e jogadores também que te jogar na liga ali na Luxemburgo. Sim, não tem jogadores de qualidade, não começar com equipa mais forte, mas infelizmente não tinha jogadores que tinha seja a fazer no dia, tive que bem embora, mas não terminar na mesma com boa equipa, não tem um bom jogadores jovens e jogadores mais experientes. Infelizmente nunca consegui dar a minha contribuição, estava lá na banca de vontade, mas fisicamente um gajo que te poder, te chapa e próximo ano tornar a conviver, talvez mais forte e para levar aquela taça. E sucesso para Cachubense. Obrigado. E daí, mané, bo ta txá torneio? Cara, e fixe por acaso, bom clima, bom pessoal, tranquilo. São João. Oh não, é precisa sabe, é que é importante, é que não crê. Não crê São João. São João é batucada. Maneira que vou txá torneio. Por acaso, bom torneio, boa organização. Diz continuar sempre assim, que é para frente que está aquele. E festa? Festa de São João de Calbonha, minha grupo de São João dá um bom espetáculo, pá, muito bonito. E boa equipa ganhar, não? Minha equipa ganhar, está no primeiro lugar por primeira vez. É maneira que vou txá esse ambiente? É, muito ambiente cool, tranquilo, mas se conviver tudo na paz e vamos continuar sempre assim. Yeah? Um abraço, tudo mais de São Centro. I love Lux. E nós temos brother Rui também. Ah, Rui também tem ali, sim, Rui. Ele que vive, ele sabia. E bom. Fazer bonito. E bom. Ah, vou saber, nem sempre fazer bonito. Ah, vou saber, minha brother. Aí não. Esse é nós, é nós Lux. Silvio, presidente da Associação Memaia, mais uma edição das festas de São João, incluindo também o tradicional torneio. Esta é a quarta edição. Fazendo-nos um pequeno balanço desse torneio. O balanço do torneio é positivo, como sempre, tem vindo ser sempre positivo, é só entender. Super positivo. Não tive no nosso local habitual do Estado Municipal de Ferdões, mas não tive no Obercorp, onde é que tem as fornecem nós ter boas condições para acolher nosso público. É que fazer uma festa bonita, começar para agradecer público, começar a agradecer também membros da Associação Memaia, toda a equipa que participa no torneio, equipa de arbitragem, tudo quem que pôde ajudar nós para esse torneio realizar e ser bonito até fim. Não tem mais nada a não ser positivo, foi um balanço positivo. Eu acho o público contente, eu acho que tem interesse em nós, é a melhor forma de agradecer nós. E também, já vou tinha dito uma vez, esse é um festa que te traz nós, aliás, leva nós para Cabo Verde, nossa tradição São João, na Porto Novo, na Santo Antão, na Brava, nós ali não te sentimos que nós não lá na Cabo Verde. Exatamente, nós na diáspora, nem tudo, nem sempre não poder participar nas festas religiosas na nossa terra e graças a Deus, graças a São João Batista, nós em Luxemburgo, não tem oportunidade, juntamente com a Associação Memaia e com a de Ferdões, proporcionar cabo-verdianos na Luxemburgo uma degustação, vamos dizer assim, uma pequena relembrança de São João na nossa terra, nem é algo a comparar, nem é algo para matar saudade. Olha, grupo Coração João e tocou lá Manojo, e as tocadoras, escolhedeira, trazer um pouco de nossa terra em Manojo, agora não pode estar de lá. É o objetivo principal desse torneio. Claro, não tem que colher futebol, esporte, é que sempre atrai cada vez mais pessoas e não só. É um procurar ter o máximo de tradição nesse dia de festa, que é o torneio de São João Memaia. Também ali na parte final não tive presença na entregas de troféus de dirigentes, portanto, da Câmara Municipal de Ferdões. Sim, por isso para nós é gratificante porque isso tem vindo demonstrar que não tem vindo fazer um bom trabalho e isso também está cada vez que está abrindo as portas. É a primeira vez que marca a presença no nosso torneio e os fiscais velhos super contentes, velhos super agradados, que ambiente, que público, que jogo de futebol, que demonstração. Pessoas, menina dizer só cabo-verdiano, as pessoas que estive presente nesse dia, então já bem satisfeito e que lá é uma referência de certeza que próximo ano, se Deus quiser, não torna a história uma pessoas e quando não tenta fazer bonito, quando as kits dão nós a fazer bonito, nós continuar a fazer de nós o máximo possível para ter esse torneio e ter representantes de comuna, de representantes de Câmara Municipal de Ferdões, para nós é um ponto também a levar em conta. Resta a dizer parabéns para Amigos Sem Fronteira. Exatamente, Amigos Sem Fronteira que arrecada primeiro lugar no nosso torneio. É a primeira vez que está arrecada primeiro lugar no torneio de Memaia. Além disso, agradecer toda esta equipa. O Obercorne que acolheu nós nessa cidade. Cacho pensa que vai para a final. Estrela do Norte, Black Family, Famec, Cabo Lux, Mai. Toda esta equipa que estive presente, um grande obrigado a eles e, claro, Um grande obrigado é que a melhor equipa de, de como que foi membros de Memaia, pessoas que disponibilizam e ajudam a Memaia, Rádio Sem Fronteiras que tem para transmitir o máximo possível da, da, desse torneio. Então, um grande obrigado a tudo quem que, tudo quem que participar para melhorar esse, melhorar esse Raiz, pela primeira vez na Luxemburgo. Tem mãozinha na testa e boas vibes, né? Boas vibes.